Oh, yeah, tuang amah Renaissance eh. Renaissance ah ken ka pen. Ci tak ci ni maw. Tu no ka til le. Dena bang a le ka til. A chorus pa hi le. In tabo a e. Hi R&B music a khat le khat kiss kai conjunction a join a we. Connection maw, melody connection maw. Hey, ka na melody na si vong te na, melody ka na sa di maw. Wa na ka mi vong te biak te ka tum chiang a kum li khat ka thei khat e. Da, di, Sia tawp na part pen country vai veve ve om tawh. R&B. R&B. R&B ci ciang a jazz lo, jazz lo, blues lo mate. A hiang a ci le tangpai a khoving hong hih vengvang ci ding hi mate. A root lo pen a chord a tai suk zaw na. Gentehna bang a chord, a chord lam a tai. A verse a, a verse bang hi mate. Da, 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 a la bang misi lai mate. Da, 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 ciang mate. Tua le gentehna. Okay, tua pen ni le diatonic mood hong suak dia. Yeah, very much diatonic. Do, re, mi, re, do, re, a harmony teng khempeuh pen do, re, mi sung teng a om e ka ci. Mi, fa, so cing tua sung a om cio. A tua pan i pai khiat kei le zak nop lo. Ka ci nopna tua R&B approach a gen nuam ma. Gentehna bang. Tua bang hi le, G minor 7 a dia. Tua bang hi le, a tawp la puan ang se pi dei maw tua. Dominant, dominant chord ci lo maw. Ya. Hi lo, ka ci nopna. Tua pen bang hi le, chord ka di le. A la a pat dang lem lo ding e. A la a bei kuan ciang lem pan ding. Dissonant lo. Dissonant. Ya, ci kei uh. Tua kun a, tua ni, tua a ni na maw. Seven. Dominant seven ci le ma. Ci leng a feeling, i feeling ci di a tua i emotional tension pen another dimension suak dia. Mate. Tena. Na. Tua, da, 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 so pai suk leng a bass bak ci di. Da, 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 da. Ci le. Da, da. Sus, sus pong sang suak le le. No. I ma. Root ma. Fa, da. Ci ma. Da, da. Ci le hi, hi teng ahi le. Fa ahi ang a nine suak ve. Tete, a kik ai na le. Sol ru sak le mak ci. Hi fourth ahi ang nine suak ve. Tete, so pan a bass pen re hong lut kik le mak ci. Fa, sol. Ending nuam ta. Do re mi hong pai di ven. Oh, fuck. Da, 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 da. Tua pen Renaissance mi a ding e ka ci. Yeah. Yep. Maw. Yeah, le. Dena, dena. Yeah. Hi lo. A tua pen a kipatna bel kingah maw. Hi le. Okay, a kipatna lam kingah. Okay. Tua pen a man a la in a dynamic khetna ding hi bang maw. A dynamic ci ciang a la i a tension ung sang tho ven maw. Tia, tia, tia khauh lua maw hi pen. Hi lo, ung khet a ding e. En khet a ding e ciang tua hi i bass tua e. E flat tua kite. Ja. Tua ciang hi C i ven maw. Hi dan lian ma re ngah leuleu vai le a la bass a. A root maw. Hei, ka ci a harmony pai dan ka ci a tong. How about that? Khauh ai ve tua pen. Yeah. Re pen khauh mai mai ma te. Harmony khauh. Tua le hi do ti la pen bang a le a harmony lo conjunction le ma te. Ha. Chord cha pen ci mong mong ve wa. Aw, te ke a khoi a sin lai le wa. Okay. Okay. R&B a guni maw tua. Ka yen te lai tua. Ka yen te lai. R&B a maw. How about six? Nine. Six. Nang a melody ya approach zo te mate. Da, da, da. Da, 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 da. Bang ci dia. Semitone movement dan khat. Yeah, yeah. Yeah. Koi ci ding ia. Den hong ciang a hun lai in hi to leu. Tua lian zong suak nawn lo kei maw. Hi lo maw. Hi mi piong tam pen khong ci. Ahi, kong ci mai ni na. Harmony zai luai lo ci mai ni. Yeah. Yeah. Ni, ni. Joe Pass. So si. Yeah, a tua i ciang a tua movement dan ding a, a key e. D pen sen cih tak, sen pi cih tak a sen pi. Manga le. Si hi tawh hi le le. Na khol pi tawh hi position. Hi lo a en te na tun D a te hi te tua le D le mau. D. Ta chang te hi sok ding. D thu sim pen D. Dena crash le le. Second le. Aha. Major seven mut ta. Yeah. Pai sok. Tio. Kami lai. Freestyle, freestyle. Tua hong country style mah. Da da re ti da re mi fa so re mi so. Tua ka zot lai pen Gators Brothers. Tua pen Gators vocal band e. Tua te. Ta ka tua tua nang. Ai ang na. Ti le. Ya. Tua maina nu de diam o. Ya, ya, augmented. A ki ek tuak na. Maina. Nang so mate. Hi lo, re hi, re mu hi lo. Tua, tua, tua. Re mu. A khau lo na. Oi, dua. Major seven. Re, major seven tua tuak, tu su. Hi lo, do a, do di, do re mi. Ci le. Major seven hi le, na follow. Okay. Major seven hi le. A music weak mahmah tai ven maw, hat om lo ve. Major seven pen weak nen. A toi ciang nang, a weak kai ciang a, khat peuhmah na biang lo phamawh ciang. Ina, khat peuhmah biang lo phamawh ciang le. Na follow, D major seven nam lai di. Ci leng, tua ciang a, D na, ka ci lo na. Pian segment na koih lo phamawh. Segment, connection maw. A open, a open weak in ciau maw. Lei, a sa. Ke, khat peuhmah na koih lo. Ya, ya. A kikal ah connection maw, chord connection bang kici de. Passing note, passing chord. Ya, jazz ten passing chord ci na. Ya. Contemporary koi ci maw. Sliding chord. A nawngkaina, a chord pen leitungah a min nei lo hi. James Taylor chord ci ngiat e. Tun ngiat e bang. Passing chord a chord e. Tua i ven maw. James Taylor chord ci. Fa, so. Tua pen London a bang a le Guitar Institute a e. Eric Johnson hong pai na. 2003. Tua ka dot e. Tua na hi ci, hi bang ci ci di. S James Taylor chord. Leitung mu pak tua. Tua le hi, hi e. Ka zat thei mahmah khat hi rock and roll. Okay. Tua. Okay. Hi ve maw. Yep. A khat. Tua pen blues. James Taylor chord. Tua pen blues lam ah maw. Blues. Rock and roll. Pen ua, a khat. Brian May, Brian May leuleu na man. Ya, but Queen, Queen te. Tua, tua Thai ma tua. Tua Thai maw. Thai, Thai. A kicing cing dan uh hi lai lai maw. Nge, te na bang khatin ri dang hoih khat mu le, a dang khatin zong, tua pen ama la na sang lo. Delta Blues te siapi pen. Delta Blues. Delta Blues. Tua pen Delta Blues in America sung a om in a, kua man thei lo eh. Kua man thei lo in tua pen England te nung gu in a. Amau na. England te nung gu in a, Rolling Stone te na leitung a export kik in a, America te lei leuleu ci dan. I khong a. Siang a. Mi bila. BB King te pawl pen a minthang lo mah, a siam lo mahmah eh. Tua pen kuan, Eric Clapton hong minthan ciang a, a kang hi na, min a pe zo maw kai ciang. A pai na khempeuh a, Eric Clapton samai ciang a, blues pen khauh pai mahmah ci dan en maw. Zong a man mah hi e, khat kei, Zangkong a Panthang, nau mahmah ci leng Panthang tua hi na. A neu lai neu mah mei hiam maw. E2, E2 in jazz tum e. Zawn tua tapa e. Hoih lo mong te kut bang jazz gin kei zen ve. Hoih si e. Ei amau man jazz kong laihsa ciang a jazz a ngai nuam mi tam kei hi. Mau tu ma bu kei mu. အလုပ်မရှိ အလုပ်ရှာ ci dan sam lo mu. Amate a jazz khong blues khong bel ka khut ca kia na na ci. Zang khat tawh. Ciang a hi pen a tong bel hoih zen e mate, a tong bel hoih. 13 gauge, 13 gauge i ciang a a kha bel ko cin tham ai maw. Nidang a 13 gauge ken tua gin dan khauh sam. Kei bil pan maw. Ahi, ai just nang na khut, na khut khauh i hoih maw. Nel khauh e. Kia tun khauh nel leuleu i cia ka khut khauh in a nel zo, nek zo lo na pen nel na pin khauh in nek lo. Ahi tua. Kei tum lo sawt in a nel. Country ai zangin maw blues. Themcik jazz le blues pa le a nek nuam hi zo mate, a nek nuam. Ngaihsun le a bu a zah sawm ve a ki riwai zong a kingai thei. A bu cem le ka tam kine thei nawn lo. Tua hi R&B cio a kit kit den kei. In R&B tabote a pen khangno ten thei lo phamawh. Nak mah hi ve. Tun ke ta rap e. Piano khat tawh, drum khat tawh. Hi le le. Tua pen pongman a paisuak, loop e, loop in a paisuak in a. Tua sungah Pearl Jam, Pearl Jam, Pearl Jam ahi tengah a rhyme e, ngaihsun tawng in tua improvise ai le maw. Tua pen bang R&B. Chord thum cio, tua pen kilele, kilele ina. Ina a yang a biakna bang a va kai cing R&B zah ka na kisuai bel om tak lo, kisasa nuam kilpin. Biakna sungah music te bel a polamin ong zak lo in maw. A music bang nok pe da ki tua le tua hel am hi. Praise and worship bang e. Tu laitak a praise and worship set lian e. Kua pen bang kibang in na sa, kibang na sa. Ken hi rock and roll thak mahmah sat pian hi. Gentehna bang a rock praise and worship a kua pen, a kua te nam pen gen de. Tu laitak a a fashion a tuampi khat a leng ta e maw. Tu laitak a praise and worship te Pasian phatna hi lian khop lo pi feeling da. Gentehna Paul Brookes, Paul Brookes lian lo nga a dang. Pasian phatna kibang lo. A deih lo te na bel lo a. Ung thum maw. Ua U2 i mai lo. Delay tampipi kha guitar ci ke pawk maw. Tua khit ciang a brick wall ting, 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 ha. A vocal harmony tua lut ding. Tua ciang bass in a. Khong system khong lo ke le Pasian a kibia thei lo ding sen ciang ta. Dan. A dak wai pi khan. A yang la. A yang a guitar tum ten tua na gen te. A tum lo ten bang gen nawn deuh. A guitar tum te hehpih huai hi zaw. A tum tawm lo mah me. Ta nok khat pen. Ka ci te. Delay, reverb tua teng, tua teng e. Effect le guitar man 5000 kim bang a bei hi lai. A tum tua teng, tua teng tum na ding pen. Tua ciang mi thum bangin tum. Ana huai huai. Ana huai. Tuate harmony ding, worship star hong suak in, teke worship hong suak nawn lo maw, worship. Worship star. Rock and roll star ci dan na ma pai ta, ci khat. A tua pen, a yo pen, a rock and roll pen en ngah lo lo e, a bang teng ci bawl ciang rock and roll ci thei lo hi ciang. En i bawl ciang a yo and you e maw. Rock and roll yo and you. Yo and you. Country khong tum kei na an ciam kei. A mangte tum, ei tum khong i ngaih ciang kei bang kei tumte bang pen country. A mangta pen country. Bang ci dia. Hi lo, a vocal te zong e. Hong lut uh ciang a intro kitum uh maw. Intro kitum in a piano e guitar zong lut e. A tua vocal te hong lut ciang a bang ci ding hi a, a un pia ai kua khat hong lut e. Na mi thei ve tua bang a. Khauhna sa lo tam hi ci gen. Worship, praise and worship ci khong guitar kisinna pian a kinei. Music kisinna pian. Te la sa ding te bang cian lo hang ta ta ci dan pian. Tua khat Christian lam pan en leng. A yang, praise and worship a maw, a vocal siam le siam lo kikhet a sa. Tua hi gentehna. Timing bek hong lut thei. En sa ding, en sa ding in a. Tua khit ciang Chris Tomlin bangin sa le. Kikhai. La hi mahmah, a hoih siam mahmah sa. Kiam. Ai ciang a tua a vocal in a na teng khempeuh lehsak kik e, mate. Huai kik, chord through kik. Cih dan khat tu. Hi mai. A vei ngiat ding kisam hi mate. In, a hiang tun na pai ciang tua Paul Brooks te, Don Moen te, a nung a kiza lua, a harmony te, hoih lua e. Tua sang kiza lua lai. Don Moen bel a, a nung a, a nung a harmony te dim ci lua e. Kiza lua lua mo pai. Music pen in a uk lo in a, aman a music uk ngiat maw. Te a lamal pen, Pasian phatna kammal pen. Man bel man huai maw. Don Moen te khengsak vet, khengsak vet lo a music. Don't overplay it ci. Ci mai leng, ei Kawlgam bang a. A kei tong pai ngei. Ki overplay mai. Pasian phat. Ngai na khut hong kibet na ka mai ta na. Solo. A mai kiphiat sim mi sop na hong kici kei le bel. Ya, a ki overplay pak maw. A overplay. Music sense, i music sense ship pen a hoih het dong, a hoih ngai het dong le. Ki deih taka control kik a kisam thei. Ki kan nei ki. En a yang a i biakna pah phot zong la emotional events. Khat om hi zen. Eng ta pen spiritual events om. Ai lo, emotional events in tua khit ciang a, hi teng a deuh lai ci a front row la su tum ci om a. Mi 500 bangin, a mai gual a gentehna, a kimaiphiat mahmah nikte bang khat, a hoih mahmah khat. 50 bang pai di, ye, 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 ci di, i tuang khong ci. Ye, ye, ye. Tua le, ai emotional kai. Kai, overplay ai de kai. A kisam lo pi. Tum pian tam maw. Ka ci ciang a lep, a la lepna tua pa lo e. A la lepna pa bel lo he. Tua lian e. ZBC khong, ZBC khong kitun dik taka drum khong ru ru ci pian pawh maw. A Kawlgam vai dan ni de lo kigen ngam lo e maw. Kigen ngam lo e. I lam i tun tun ai ciang a kikhak. Ki ana ko. Ai de ai lo. A man lo. A tua ai de emotional event om de ni na. Kigin khol hi lo. Tua ciang a tam zong mi khat le khat zong maw, i kitot khong e. I kikam tam ciang. Tua emotional events hi lo ci. Kigin khol vet lo. Khat hi na. Dawng kik pok in a yang a, i nih kammal ngah lian lo e. Pau bak in a he koi suan a pek mah. Koi ngah ke kul khol hi lo na pi, i su ta mu khat kisam. A yang la. Kam khia a yang a mai khong e, a mai khong a na he tua khet ki de a khat te na mu lele. Kigen lo a i sim kilungkim lo sang hoih tak kigen hi a kiat. Kigen hi a kiat. A hun laka kigen. Hong tua ci lai oi. Nakpi tak zekai khol lo le lai ciang maw. He he. Del ding a mi kai sam khol lo. A tam zo do, a tui khop i kia sian ten te i gen dan khong te ei mi bang do. Ngaklah lua dan hi maw. Hun lap lo ding dah lua hi la. A tua pen a za. I pu i pan. Sagin slow down khong hi leng. I pu i pan meh huan mahmah te zong a cian sam le a bang. Mite meh kammal khat a huan ding pen nai khat nai nih bang hun la hi, nek ding lawmlawm ci en bel. Nek ding hi mengmeng ni ci dan pian. Tua ciang khat a gen te. Tua sai, tua sai. Nung bang a e. Sai. Tua Malaysia pawi a, awng awng in a. Hoih tak uang in a, man country tua pedal swing dan. Mood ding a slide tong tu men. Aw. Kei bang koi ci kei bang ci. Okay, tua Malaysia pawi a live a tung in hoih ci tak a hoih. Min det kha. Awng awng na zah tak ai le. Don't adapt it. Ka ci nong na, nang i beh beh kul lo lo. Na. Ama pen ama koisak ziau ding. Nang a dang khat hi ding. Ken tua thupi sa ing ei. Tun, koi ci ding ia. Nuntak zonna bang a zong khat. Tan sawm ung lo Lai Siangtho sang kah. In, tua ki-ap gawp in a Pasian in zong, koi ci zong a lungsim khong na sim toto to ve mate. Thu khat mah. Tua in tua ciang a min let khan kei tua ciang a. Hi pa zong Pasian let khan, ken let khan lo mah men te ci pong mawk ken a lo ma tang a hi e. A tin sum bawl leuleu. Ciang a pa sum bawl ci. A tua, kizahtakna bel a om lo hi zaw mate. Hi adapt to ve. Um ko a Kawlgam lungsim dan hi. Tua pa mah khat in phone sai hong le gal a ten hong ci dan. Yeah. In, te na bang in khat in. Yeah. Pedal steel pok sa hi le kei bang. Ama dan a koih sawm. Tun gen ta sia cit bangin ko kikhan gual kai ve maw. Ama bang ko tun ma, ko tum ma ma sia pi cin. Tua ciang ama om hang a ko zong tampi tak thei ci mai ni kikiau thei. Ina gentehna bang distortion a sa mahmah le delay sau mahmah, a tam mahmah, a level sau mahmah tak tu. Tua le va tung kik le aw kibang pi kai cia cin khen delay sang a kei recording bang ciang delay tawm mahmah ding ina. Reverb tam zaw ding e. Ci dem, a hi a process a kibang lo, a khala kibang lo ve, ka ci nga mah. A hoih kei zaw phial zong a, ti tan a om e, ka ci ama i. Nang ko pai register ni. Yeah, yeah, ko. Tua dan thupi sa zaw. A nawh tum kei zong musician ki tum na dam tum kei zong siam lo na. Tua le gen te na a nawh mahmah e. Guitar hero tam mahmah ciau maw. Tua le Bryan Adams a Please Forgive Me tum pa e. Leitung ah kua dip kuai zaw e. Tua khat maw. A ngai dingte pen kuate hiam ci dan mai. Tua nunga tua oi khat e. Bryan Adams dit tum pa ne. Workshop khat tung bawl pen nai khat pau deuh ve. A la teng khempeuh ung hong khia in tua mah. Lawm pan ngaihsut cih tak le ngaihsut. Kia a harmony khong ngaihsut cih tak na ngaihsut na hi maw ka tum kop. Ken na sep cih tak a sem na hi. Tua pen a man guitar tun e rhythm sam sam tum kawm ina. Ka kici a dit tum ding ci khawl bot in effect sik in tup sulu tum i bang maw. Ama pen tua a rhythm khong pen middle in zong na tum ai ci a man zong tam tum khong hong cia. A chord khong kibang lo la maw. Ina. Amau a guitar lai pen a no sat ding hi leng ei tum dan hi ngiat nawn. Tun en a baih ding a ci le a hawh du lai khat ai ciangin a chord pi khat tum en mate. Amau tua chord pen substitute a ei ci dan pen hi na. G bang ai ciang mate. Aw nih bek ta hi ciang ci dan. Ai ang a aw thum a tum ai ciang a. A dong di bek ai maw thu a. Tua dan a. I le tua le aw nih ai ciang a bang ci bang me thiam ci le. A piano i note teng liah nawn lo em a. Lai tam thei thei. En, a leu le i chord pen a chord pi zang nuam ina. I piano a ding liah nuam den ke. A piano te piano zong la guitar na tuan lo. Ya. A piano te zong be zong a na tuan lo. Mi a tam zaw ina tua a frequency kibang ding a. Zia hi lo. A frequency kibang ding a, a kibang lo ding a hi ding hi ci ko. Ki on ding e, ki on ding. Sing bang zong khawm hi lo. Ka pu, Sia Za Lian hong gen ngei e. Sia Andrew kong ti tu nong ka lai tua bang AC sa tum lai. Piano tum le man tha ngah luai ciang a khut sawm ta tum den e. Khut sawm. Khut sawm ta tum ai ciang a. Zong lot vet lo. Hong gen ngei. Zai, zai hi ngiat maw. High pass filter. High pass filter pen 110 a kikoih pen pian a ni. Ahi, a bass lam, ahi lam teng pen low pass pen mipi in kiza kha lo. Kiza kha lo. Hi lo, a high pass ci ciang a high lam ki pass ci a low khat. Low khat. High pass filter ci. Ahi a low lam ahi. 125. Hi. 120. Bass bang de. Huai sia a kitum teng khempeuh a kiza kha lo dan hi. Ina man tha ngah luai ciang ahi cia cia. Tua zang hi. En tua ciang la a musician pen a i tang on na kigina zong nawn lo e. Kigina zong nawn cih ciang Za Lian bang hong lah ngei khat pen The Color of Music. So bang hi le tua color ci khong mau. A tua dong a kitrain ve mate. Kitrain en tua ciang dong thei zong nawn lo. Ea, tua lamah kidem lo. Ama van lamah kidem e. Van le a van lang. Van lang. Van koi ci le. Effect kizok computer lam. A music i foundation. Te seng a i la na pen. Toi mahmah seng seng. Khui sawm ka tung khit ciang e. Toi seng seng. Khui sawm ka tung khit ciang maw. Ngen ta Indian Malmsteen dan a e. Rut ci a tum thei sang. Please forgive me. Tua pak ung ta ka ci lo. Bang ci le a tua ei a tawntung a vai tung sung pungsan a kipai. Kam tong kisakpih thei. Hi, zek le maw. Mi khansa thei pen te gen ta Bryan Adams te ci ni maw ta bo. A tua te tumin hoih lua mahmah ci. Tua ciang maw ne Michael Learns to Rock a ia. Tua khawng. Tua lit tum pa e. Tua nih khawng tum ina. A la support lua mahmah ina i kah suak kei ngaungau in. Zan bang te kimang, kimang mat tautau tu ding. Tak mai o na. Neih lah lai neih piak nop kei a. Siam lua mahmah e. A yang a nop pen tam tum vet lo mate thim ci. A kisam lo pen siang phe siang phe maw taw. A kisam, a kisam la mangngilh lo, na kisam lo tum lo ding ci mai lo. Ama performance gen ta nong solo va tum kei khol kei le ci khol. A kikhang no lai ina 20 le Something 23, 22, 23 kim a recording. Kum zong 30 khoi pan lo ding nei. Ka kawm a tu ni na. Ka nawng dah khat e. Ka kisik khat e. 30. A tui khaw yen cet lo. Yen cet lo ina. Tui khaw yen cet la khat e. La khat yen A minor, F, G, D minor. Tua teng a kileh khat nuai ding kipung le le. Nuai e. A la support vet lo. A yang a, tua kinuai ciang a. Lem kha nuai. Tua pen F bang a tun teh. F a ke cu bang sing pa pa cu. Heping pa le ding hiam te pawl maw. Recording bang a tu ni la nun pak lo le. Tua ke ciang khat le tua teng ta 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 sin ti kin ta ta ti ke ci. Heping a pa ke le solo kim lo ci dan pian a ngaihsun maw. Tua dan e. Ina, a taktak deuh, a hi lam a te dan ina. Na picin khin le, i ngaihsun a, na picin khin le. Ei lam a tua man na sa tam. Tua, hi lam a te tua na major production a zong hi sam. Listening neu ya khat khat. Ka cih teh, a kikhaihna maw, ei kiam ah. Amau phuah sa nang producer khat in. Hong tua cih lai ve cih leh, amau phuah pen. A producer pa khut sung, tua ciah a producer pa hi la pen hi dan kha la ding, mate hi dan nam ding hi. Hi lit tum pa i tua ngin tum te tua ci ding, i tua sam lo ding, a dang khat sam ding ai. Zele ding tum le blues vai lo ding, te tumsak lo ding, a dang khat tumsak ding ci. Amah tua producer i ngaihsutna pen kua ban pau thei lo. A la phuak pa pau thei lo, a la sa pa pau thei lo. In a tua a mit kha vua, in lam ding la na om khin ngiat lo. A hi a producer pan thei lo mahmah. In tua pen suakta hi ci hang, ei Kawlgam mite sang Bangkok pen mi zak tak tak hi. A tua e, respect. Tun gentehna bang Will, tun California, sang khat a kithasia sem e, tua hi Washington DC a Christchurch a tum lai e, amah masa hong khin ai, mah lit tu bang lut e. Ina, tua ka director pau ina, a la tam zaw pen bass a hoih ding, keng tum. Tua khit ciang lit la ciang a amah bass lit la tum, tua dan sut piau hi. Aw, dai bang le kingah lo ding e, maw. Khat. Tua khit ciang a, effect khong kei kha la hoih sa i ciang a, i nang pai ina. Aw, dai kisa. Nek thei tuk tuk khong puak kei na effect kha la ngin sa khong ci. Tua ciang computer tu kan lo tuk ding tua ama sung a puak sa ci dan e. I, a taktak ciang a maw. Ei, leo zong. A thei lo hi khol lo na pian. Mi zahtak hi a khang te pen ei bang ve, ei hi ei Kawlgam bang ve, ei Kawlgam ten ten cik. A siapa sang a tabe pa khut kibeng lo pian le. A siapa ha, ka ci, ci. A nem nam de ne mate. Gentehna bang puai khat puai nih khong tum khin pian ei zong maw. Te, na kei lo. Ci nopna, ei bang mai khang ci nai kei zong, i sin ding, mi tung a i sin ding tam pek mai. A music bek hi lo ve. Yeah. Ngaihsutna mahmah. Lesson bek. A music sian mi khong caw, ci khong im. Hi lo mate tua dan hi lo. Kei bang, a kua kua e nau, kei bang tua, ei dong kiho le. Pawl tum ding bang i le. Wisdom zaw. Na sei dai cia na tung thei ding hanciam uh. Gentehna bang in na sei dai cia tung thei na ding. Lawmte khat in ngah pha lui sak le. A tua thu a la khong hon leu ding ai mate mati pata sak. A zak ding ai ka ci a la khong hon leu ding ai ci ta. E bel light tam ding khong i dem den tua. A pilna taktak sang maw. A siamna taktak sang light tam ding. Kimakcha. Paktak ut luatna zong, paktak ut luatna zong khiatna pi khat hi, kikhat. Kivakna piang lo. Kan ci khin a. Ai ang. Mi te pen phat kingai lo le, mi te phat. Tua pen kike pah pah ci khat zong om sam. Pilna sinna, siamna sinna. Tua ciang ka tua kha, ka lai simna teng tua ci le maw, ka tua. Mi pil le pil lo ci pen. Kei bang koi ci te ka yam ci, a gen thu le. Den ciang a mang ding maw, ai kei le. Kum 5 maw, kum 10 maw ci le. A zuau maw, zuau maw. A kiman le, mi bang kin sim sa pen. Ma. A thugen khat pen, leitung bo wa pen, leitung mi nga kisi thei ziau hi. Cin nisim nuntakna pen picnic dan ding khong gengen le pen. I pa zong picnic kuan dan ding ai ka ci. Vacation pai dan maw. Picnic hi den kei pong ding em maw ci ai le na lo ai. Ina ai ama pa giam ci ni ma GC tun na ding pen. A bai bang ngam lo pen. A bai om lo. Tunia i te ma focal speaker nei ci bang ni ma. Kan nidang a tu ba kum 7 lai. Hihte khong mu leng i ciltui a kai ci, i nik zong hiam. A hiang a, hat cip ca, hat cip ca. I nei mahmah ciang dam dam a kinei tung. Thakhat thu kinei lian lo. Tua thakhat thu a nei zo lo hi ciang a, a siam ding khong kitam bu tha mahmah sa mai lo maw. Hiang dia sua pahpah cin maw. Ci dan e. Ina, thakhat thu nei pahpah leng na kitam bu tha leng ka ci. Tua ciang a sau cek pian i muh kei le, bo wa kipai thei. Sau sim. Pilna pen Pasian thu khit teh. Pilna ci lam na ci khong ci lam. Na duh ngeungau le ahi ding hi. An duh tui na i duh zawh ngeungau na ding mahmah tua. Kong ki sa cin lai kong ka pu kam khat hong gen in na tua ci ci la pen bang hiam thei lo e. Zan bang kingaihsun sun e. Amah bang hi tua Picasso te i, paci sia Picasso te i, a piong su khong, mang lai siam maw kan siam maw lai ki sim sim. Tua khong a, kam nih kam thum khong i suk in a, kan tel zo lo e, tua pani li pen hong hong kei a maw ci. Nung a panga te koi te niam khat a khat in hong lak maw, Pu Patrick. SS a li tuk pa e. Tua pa, siapi pa, tua pa i interview ah zong gen kei. Kam khat gen kitel zo bek ka vai mate tua. Tua teng la khat tua i pi mate. Cina. A tua tel ki kan khol lo ding na thong dai. Na hang cia mai tek tek tek. Ena. Kei zong tua uk tan ing gi ka. Uk tan. Ya, kun. Uk hoi sa. Harmony ma. Harmony nungteng. Nungteng. Kum ni kum ambience. Guitar ambience. Sing. Kisim tak deuh na deuh. Ta, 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 khat la. Ta, ta. Ka ciang re, re, do, do, tum kik lai ding maw. Re, re, do, do, in. Re, do, do, na. Ta, ta, ti, ti, ti. Ok, tua ciang khat maw. Bang ta zom ding a. Re, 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 do, do, re, re, mi, ci ding. Fa maina tawh. Fa maina tawh. Re, re, tawh. Fa ci ding. O, G a maw, G maina. G maina. Re, re, do, do, re, re, mi. Ci leng, tua dena, fa, fa, mi, mi leng. Tua leh, koi ci ding hi a, diatonic harmony sung a ci pai ina, tua khit ciang en di. G minor, tua tong tu de ci, re, re, do, re, re, mi. Tua khit ciang, re, re, mi. Ci leng hong kik leuleu maw ci. A tawh kap leu, hong leu. Mi three. Get leu na maw. Da, da, di, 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 di. Mi bom. Bom mahmah na thang e. Kei bang mi bom teng. Mi bom kei tak pi. Ko. Intro tum hi le. Khem khak ngawk sa. Intro tum hi le. G13 bang le. Intro koi ci. F over G lo maw. G over F. Intro koi ci tum ning. Mi bom. Cek a G le. A sequence tua pan. Re, re, so, do, la maw. Amau a pen 2 4 5 ci. A tua, a tua nga tel thei mah lo. C pen. A tua pen re. So 13. 1 major 7. Major 7. 6. 4 major 7. 7 flat 5. Aya, 7 flat 5 pen, talia pen bang flat. Diminished mode. Minor flat 5. 7 flat 5 pen maw. 7 flat 5 pen diminished mode le. Tua ciang 7 flat 5 pen maw. Tua nga. A fa lo. 7 flat 5 tu maw le. Okay. Okay, gini gini mu ciang ma. 7 flat 5, 7 sharp 5 le. Augmented mood ung suk na le. Minor 7 di tiang a. Ya. Tua pen flat ai na, flat 5. Ai ang sharp 5 le. Okay, hi ci ni le. Ya. Hi pen E tawh la ding le, E13 hong hi leuleu ve. Oh, E13 sharp 9, plus 9. B tawh la ding leng. Hi na ci, minor 7, sharp 5. A tua ciang a chord pen hi ciang pong ti ngaihsun ding leng. Om thei lo. Angle thum pan ngaihsun ding leng. Hello, tu. Tua le gen pen ai. Dorian a ding a C tum ciau mate C mai. A yang a Phrygian a ding C bang hi leuleu di. C pen C mu tu hi nawn lo zel le mate. Oh, ya. 6 diminished chord khat e. Hi zong na kithawi ta lo ding kam. 6, 11. Lawm te nong ngak. Na hawh mawtaw hawl thei zaw ve le. Hawl thei. Ngak se. Hawl thei. Dak si hong taih ningin Powerball lei phei ni na. I ngah le million 1 tong pian la nang billion 1 na tang le. Billion. Lawmpa, ka khen kim khat ni lawm. Ana hoi kei mah zi le ta to hin. Tua e, tua e. Oi, lak pai pai lai. Oh. Hey, sorry, sorry, bye bye. Ya, harmony vai cep cep om ya tuang e. Na mai le, bye bye. Guitar harmony, nuntakna harmony, mu dan dan a, cing ki. Confucius, Confucius. Confucius. Nuntakna harmony. Ai, ai. Music Confucius tu i ko, and harmony. Confuse ngiat hi ci khat. Yeah, living with harmony. Yeah, U Zan Lian. Baltimore. Baltimore. Ki mu e. Baltimore. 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 Atlanta. Na dam hi, to mi te nong ci bai hi. Amau ci dan Atlanta. Atlanta. Ci dan Atlanta. Ci pang di nia ma. Ong en khat, ong pen.